Ecche aro toma idu ecchong. Ecche ami ama idu Bhujongti Bono Vihar jebong. Debo. Bonosaga lungei, iben ole Bonosaga pottan, pijendi siyen ole Bonosaga pottan. Te ami kitchen-o sebongoi, Buddho hatto sebongoi aro desona hall-o sebongoi. Te tomare jagaganot degem. Ejo. Mane, indi ekka sade. Ini haja haja lage jebong ami. Jidukkun ecche, jidukkun ekko ekko guri lagebonge. Muron sara lagade aram pande parapang. Haja haja guri. Undi lagey dibong guri. O, ibe hi? Hola soron na, hola phul na ibe? Hola phul, hola phul. Accha, accha, guro lagadon de. Ko, je gonna, usuk suk gonna. Ibe olode Buddho Jayanti bonebar Santi Sukku. Indi bel ole jo view bo dol dege. Te igun ole ama somajjegun ami sara lagai ecche. Indi ole malikko ejer lare guri. Ta ebakko te sare sora ejello. Ibe ole Monjuge. Te ejette ibe ole Tapos. Ta mujungedi agede ibe ole toktokke age. Te indi dagedi age Rosone, ami total pajjone ecchedi ai. Sara laga. Dijon jebi unde tarar ham elo. Te ibe ole ama ajol manuccho ai dakke de ibe. Ta sara do hissu no oi. Oi, ni ka. Iyen ugurittun Buddho Jayanti Bono Biharo jegan ekka degan. Ubon, uboran di siyen ole. Degede siyen desona holan. Te ubon ole ojolan degede ole Saccho Bhogoban. Te ubon ole gaccho hure hure degede siyen ole sot Buddho jebo, Buddho, adi Buddho goran. Te indi ole ubon degede ole Solomon Thande siyen. Dol. Ele mon juroi de ekkore. Dol, ei sero palla. Undi yo age. Undi area. Ubon ekkan agede siyen. Building agede siyen ole. Sot bobissode bhabona guribar siyen. Ami jelloi ebar belle belle oyegi. Saragun lage pureyedi. Te toma idu hojoli je je video bo sor, je je nuo nuo gom pele subscribe goccho. Te jigun gocche agon, tomare bari huji. Te aja gorong like ko diba, hono puri no peleba. Te share o guriba. Iyen mui toma idu aja ragang. Aro ejette video bot em obo, paturu turu.